Mwkhang somwi ta phunukdi. Kha dui ta tongbaidi, mwkhang somwi ta phunukdi. Nini ani jotoni bagwi bo phaio, dophani chati mwchwngwi twlangna naio. Nini ani jotoni bagwi bo phaio, dophani chati mwchwngwi twlangna naio. Oh, phaibaidi joto baksa khe phan wngsidi bini thansa khe. Do phaibaidi joto baksa khe phan wngsidi. Takhuk nono kaisa kok swngmung. Norok tini twmani bagwi oro kuthumlaikha? Omo hwnkhe chwng kuthumlaimani hwnkhe chwng saimankha jotono chini Tripura haste gwnangwi chini Tripura first time chini election assembly o bachamani 13ta seat mamani chwng joto siwi tongo. Ani bagwi omo kaisa chini Tripura o history, chini Anchalik Party 13ta seat mamani bo tabuk no puila omo hai khe Anchalik Party rok seat kwbang bai manwi assembly o pass khlaimani. Ani bagwi chini Tripurasa bisingo tabuk bo thansa nukjagwi tongo. Prai 90% ni bara no chini Tiprasa rok thansa o phaijak tabuk. Hani bagwi o 13ta seat mamani bagwi ni chwng tabuk or jaga o chini kha swrangmani tongthokmani kisa mai chalaini hinwi chini Kuar kami chini 30 Hinkhe tei kaisa kok, BJP bai alliance wngnai hinwi khwnamani, abo tamo kisa sai khwna rwdi. BJP bai alliance wngnai amo bubagra swkang tei sai khwna rwkha. Agini regional party rok hwnkha hinkhe election swkangno borok alliance wngwi kisa bai khe borok banijak pai bai. Hinkhe bukhuk bai simi sajagwi banijak pai baimani. Swkang borok kok kotor kotor ronai ronai sao hai phano ulo khe roya khe pai bai. Hai phano bubagra ni khe omo alka chwng boni thani bisas khlaio. Bo chwngno phiyok tobonai chini bagwi tobonai chwng asa khlaio. Je khlaimani bo kaham ni khlainai chwng asa khlaio. Ani bagwi twma alliance wngnai de wngya de chwng abo siya. Chwng bubagra thani asa narwk bisas narwgo. Bono je khaimani chini bagwi khlainai. Nangkha hwnkhe bono alliance khlainai, khlaiya bono, boni thani chwng asa khlaima ba. Chwng boni thani yapharo, chwng boni thani oro thani o alliance ni thani o chini kok sajak hai jeboni kwrwi. Boni thani chwng kwbang asa narwk. Hambai. Hwnkhe tei kaisa kok tabuk norokni bwkha bahai ma tong? Chwng belai kha swrangjak hwnkhe twmani hwnkhe chini tei 13ta seat mamani amo kwlaisa kok ya. Abo chini chwng ang thaising bo sakha, amo chini Tripura ni history o phano chwng omo hai khe nukya kho. Chwng 13ta seat mamani tabuk chwng nainai khe BJP sorkar ni haphang thangnai ni o bahaini chini kwdwkma jora romwi chai thangnai chini CPIM tei Congress bai miliwi borok Central National Party rok sasi aswk kwbang seat mawi Tripura o wngmaya kho, CPIM sasi wngmaya. Phiyaba Tipra Motha khe tabuk direct seat mamani, aboni bagwi chwng belai khusi, kha srangjak, tongthokjak, chwng belai khusi. Chini o 30 kila bagma bahaini chwng motamuti sokjak nangkha. Aboni kisisa borok ragging khlaima bai chini oro hwnkhe wansa rok simi 25,000 ni majority baksa baksa khe soklai tongo. Hani bagwi kisisani bagwi chwng tola o kisa klai kha. Asa khlaio chwng bwskango kwbangma vote bai chwng painai hwnwi. Hambai. Hwnkhe kila 30 bagma bo case phano twmani bagwi hakhe soba khaina nangkha. Case amo hai dongya. Case chwng gosai maya. Tangwi hwnkha hwnkhe tabuk bahaino chini borok rok thansa wngwi tongo ba chwng kwbang kok o 30 kila bagma o chwng 16,000 chwng seat mawi tongo. Chwng voter mawi tongo tei boroni 80,000 si. Hani bagwi oro jaga chwng case hin gosai maya. Chwng kwplai ni ma tongo, kwplai ni wngnai bwskango chwng kwplai wngnai asa khlaio, chwng khatungjak chwng 13ta seat kwbangma jagao chini oro wngya phano, oni jagao chini 13ta seat mamani. Chwng 42 khan candidate chongwi chasok jora mao, chwng 60 khan candidate rwkha hwnkhe chwng 20 ni sai saka chwng jekhe phano chwng manai hinwi chwng asa khlaio. Chini 42 khan roma jagao se chini 13 khan makha hwnkhe chwng belai tongchukjaknai, khatungjaknai. Chwng kha thwiya, chwng kha baiya, chwng kha se srango, chini 13ta seat manmani bagwi se chwng oro jaga kha srangwi chwng chalai. Do khe hambai, nini sinimung rwgradi. Ani sinimung khe Shiv Jamatia, o 30 Kila Bagmani, o regional secretary. Hambai. Mothani khe chwng chalainai. Bwswk kwbang rong silaikha. Kwbangma silailaha. Basa ba mami songwi tongo, basa ba. Le. Samung ta uro muro lai tongo. Maharajno hambai. Chwng tabok mai mwrwng mai bai khe mwsalainai, khusi hasi khusi khe tonglainai. Tipra Mothani khe. Hai bwswk no mai mwsalai tongo, mwsalai tongo. Ya, thung di kisa kongko. Bwswk kwbang rong silaikha salai di. Kwbangma silailaha khe. Mon mon. Olo, oro alu kai bwswk na. Sabai maliya ka. Sabai maliya, kwbangma. Lai phang kai bwswk tang lai kha. Nirok tini twman bagwi pal khe oro kuthum lai kha. Chwng khe tini. Khorang todi. Teksa khorang todi. Chwng khe tini oro chini 13ta ason Mothani mamani bagwi khusi wng laiwi oro chwng buthu khe kuthum laiwi chalai nung laimani bagwi. Hwnkhe mairok karai bwswk sunglai tongkha? Mai hwnkhe total 20ta, tabuk chwng 20ta karai sunglai tongo. Hwnkhe mo twma para bo? Mo hwnkhe chini Kuar kami, Kuar kami BC ni wngkha, MDC. Hwnkhe tabuk nokni bwkha bahai ma tong? Chini bwkha ba aswk tongthok, aswk kha tongthok se sabai manliya. Hwnkhe nini sinimung rosdi? Ani sinimung khe oro Kuar kami bisini no Muroti Konna Jamatia, Tipra Motha mo women, mane buma bodolni, Khe nini sinimung rogradi? Ani bumung khe ma Muroti Konna Jamatia, Kuar kamini, Kuar kami bisini, omo onchol secretary khai tongo, tak sujara, buma bodolni. Da ko hambai.